asesiphaka isandla asesiqhubeka makube kuhle. Amen. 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 Asesithandaza asesithandaza into yoba kuzokuthiwana ngabantu. Amen. Siyayazi uba sithetha noThixo. Amen. Siyayazi uba sivula induzo kubani uthi siyayazi loo nto. Amen. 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 Naxa umzali ethe walala ukufa siyayazi uba akafanga. Amen. That is why wathi Yesu akafanga ulele ubani uLazarus, because siyayazi umzali utheni ulele. Amen. Siyayazi ngenye imizwa uthini uzovuka. Siyayazi ixolo lathini lizawukhala ixolo. Amen. Siyayazi uba sinobomi obungaphakade. Amen. Siyayazi. Amen. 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 Siyayazi nomaxhoba ayakhawuleza. Amen. Siyayazi sinemfibo ehlezini. Amen. Siyayazi noThixo angaphezulu kwakho konke. Amen. Siyazi noThixo ongumaxhoba ayakhawuleza. Amen. Siyayazi noThixo ongaphezulu kunabo bonke abayothixo. Amen. Siyayazi uThixo wethu ungumdali wezulu nomhlaba. Bonke abayothixo bafike umhlaba sowudaliwe, nezulu selidaliwe, nemithi seyidaliwe. UThixo wethu ungumdali wazo zonke. Amen. Loo nto siyayazi. Amen. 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 Asilinda wecelo ngumsetheni siyayazi. Siyayazi. Amen. Haleluya. Once singayazi kuyovela uThixo athi mina ndinguThixo owehlabathi. Baye nguThixo waphi? South Africa. Amen. Aqale futhi uba ngeke uThixo wakaJuda onguYesu Kristu owangcwatshwa ngabantu kwabo wenkazi wamaXhosa wayekhona uThixo wamaXhosa kanti akulahlekisa. Amen. Nawe ngenxa ungayazi uba ngubani odele wonke umhlaba uvume. Amen. Amen. Ngoba phaya esikoleni kubuta kuthiwa yigeography. Amen. Amen. Phaya kuveza lonke ihlabathi. Xa ujonga ngaphambilini phaya umhlaba wonke utheni wawudibene uyingxenye. Amen. Xa wehlula ngamanzi olwandle Amen. kwakho wapheseka abanganga. Amen. If loo nto leyo ayiqondi uboza undlela yokuba umhlaba waseAfrika ngoku sithetha uyaqhekeka ngawaseKenya. Amen. Amen. Kuyacandeka phaka kuvuleka. If kwangena amanzi pha ngoba kulwazi elitsha Amen. engasangaba khona. Amen. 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 Uboza ungena uGoogle uboza abantu bayazi i-internet uthi mlungu kakhulu ijongele ingaba ikhona la i-crack evulekayo eqanda iAfrika phakathi abeKenya. Umbuzo lo mbuzo okoyo ngumntana ofundayo ungentela ngakujongele pha efonini yakho ikhona na indawo asetshe pha uGoogle. Amen. Amen. Ofanele umhlaba uyaqhekeka phakathi. Amen. Umhlaba ngawudibeni wakade akade kwakudala. Amen. Uhlukene ngosuku lwabixesha. Amen. Ithi iBhayibhile wa ihlabathi okuthethwa ilanguage eyi-1. Amen. Abantu bonke bevala emhlabeni. Amen. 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 Then bawukha inqaba ende xa uzofika phi ezulwini. UThixo wathi ilanguage enze ba bangabengi bazile nyawo phi ezulwini. Amen. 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 That is why phaa kwincwadi ezenzo phaa kwalapha lokuqala ithi kwehla umoya oyingcwele abantu bephezulu e-upstairs bathi bezinhlanga ngeenhlanga ezahlukahlukeneyo Amen. ezingazaniyo ezingathethi ilwimi eliyi-1 Amen. bavele kwahluka umoya oyingcwele bathethi levanayo Amen. bathethi lo lwimi ezinje bavana bonke Amen. kungenqaba umoya athi kutheni uphezulu kwawo nangelaa xesha umoya othi kutheni wawuphezulu kwawo. Amen. Aliswa kuthiwa emhlabeni kwakusenyanyeni Amen. kwehlabani umoya kaThixo. Amen. Haleluya. Amen. So once abantu bonke babe kuThixo kuze kuthethwe ilanguage eyi-1 phi emhlabeni. Emhlabeni. Haleluya. Amen. It is because now kukho izazi, kukho abantu abalwazi, kukho nabangaziyo, kukho nolahlekiso oluninzi, Amen. kukho nabaprofethi bobuxoki, kukho nabafundisi bobuxoki, Amen. kukho nabafundisi bakaSathane Amen. apha emhlabeni. Amen. That is why kuyingxube evanga. That is why kusiliwa. That is why ngokufuneka abantu abatheni abayazi. Amen. Funeka abantu bazothi I know what Amen. I am doing. Amen. I know my God. Amen. I know his purpose. Amen. I know his angels. Amen. I know my God. Hallelujah. Amen. Abantu abangayaziyo bawunikwa lo Thixo abangabaziyo. Amen. Ithi iBhayibhile kwakunika umkani wakuthiwa nguSolomoni. Amen. Wayekhoza uThixo lo kaSirayeli. Amen. Amen. Walk indlu enkulu for 40 years indlu enkulu. Amen.
ibhola. Haleluya. Amen. Ngenxa yokulunga bazo kwakusiza abantu phaa bafike beyela yokulala bonke beze negwili kuye. Amen. Amen. Ngenye ilanga namfo uSolomon wathatha amakhosikazi ngaba beyi-21 emaninzi. Amen. And then because wathatha intombi eChina, yeza intombi eChina noThixo waphi waseChina. Amen. Wathatha yaseKenya yeza Thixo waphi waseKenya. Amen. Bambhida ingqondo walahleka yintoni lulwazi Amen. enabo ubulungu. Amen. Lahleka yintoni ukwazi. Wow. That means unganalo ukhona if awazi ulahlekile. Amen. Unganawo umthandazo if awazi ulahlekile. Amen. Funeka uwazi umthandazo, uwazi ubuyaphi, uwazi uba yintoni umsebenzi wakho, uyazi umphendulekile. Amen. If ungathandaza nje ungayazi impendulo ikhona, uthandaze nje. Amen. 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 If unganalo ukholo kanti awuyazi uba ukhona kula unceda entwenini, uyafana uba unalo ukholo. Amen. Funeka uyazi uba ndinokholo and ndiyayazi ukholo lam loba ngoba uthi. Loo nto ndiyayazi. Amen. Uyazi kwakho izakwenzeka. Amen. Once ungayazi ngelo kholo nje. Amen. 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 Khona imfo elalini zethu sathi singamakhwenkwe nawe seyinkwenkwe engaphezulu kunathi. Amen. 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 Wayenamandla kakhulu. Haleluya. Amen. Engedeluka. Amen. Haleluya. Amen. Ethele into emphasize Peter wakho sokuzincena amandla. Amen. Inkomo nomngquzo kaNkulunkulu. Amen. Amen. Wayethi xa kuliwa lapha phela ecimele abethe kwanto phambi kwakhe qha. Amen. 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 Ucimele mpa. Amen. Unamandla ebethe qha. Amen. Uyawuva ngabanye uba hey babalekile ekangoko. Amen. Amen. Abethe kanti seyibetha nakaba ahamba nawo uzozitheni ucimele. Amen. And abethileyo yawisa qha. Amen. Wabuza ngeke yintoni into enzayo wena ucimele xa ulwayo wathi hey andifuni ubona izinto ngezaphansi wakho ndoyika. Amen. Andifuni uyazi uba kobethwa mle ngoku. Into emandiyazi le uba mna ndiyabetha. Wayencedwa yiloo nto wayeyazi uba yena uyabetha and ubetha kwakhe yawisa. Amen. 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 Wena ulwazi uba ubetha kwabethini yawisa. Wayeyazi uba uba yaqala imfazwe acimele. Amen. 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 Loo hlobo wanqoba lo mfana. Amen. Into wayengayazi le uba ngoku sebetha abecala because akajonganga Amen. Amen. and if wajonga amehlo uzowoyika. Amen. Wayazi beyi-one if bathi imfazi iqalile maatele intoka abetha. Amen. Wena olwazi lunjani. Amen. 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 So xa ungumzali yiba nolwazi uba ndisempini ngoku le mpini ndizayilwa ndiyiphumelele. Amen. Le mpi andizohambe ndingena emigqobhozweni ndizohamba phezu kwamatye onke mpinde ephumele Amen. ngoba ndijongile ngamehlo. Amen. Akuze uthiwa xa uthi abazali bayathakathi ndicinga uba nabo bayathakathi. Amen. Amen. Ngoba nangelaa abanye inkonzo yonyaka wathi abazali banuke omnye umzalwane. Amen. Amen. Baphinde banuka omnye usisi wangena enkonzweni enxibe iithoksi efakele iinzipho namashiya nentontoni. Lo mzalwane weze ezofuna usindiswa eze okokuqala engenayo impahla Amen. and esuke esimokolweni efuna uyesu. Amen. Ubani umfundisi umqabelo wathi apha kasikhonze ngenzipho kapha. Amen. Asikhonze nganuka utshaba. Amen. Asikhonze batshaya icuba apha. Amen. Amen. Kanti abantu beze bezofuna uyesu. Amen. Yena ngoku bagibisele ngamatye. Amen. Ayonkonzo enzipho le, ayonkonzo enekresi le, ayonkonzo entontoni le, kanti iyabagxotha. Amen. Amen. Kanti ibhesi ibithe izani kumnoko endingeni ubuyelekayo. Amen. Abantu abanibone beze kuwo befuna ukuncedakala. Amen. Abakhulu umfundisi. Amen. Amen. Wayi-asa ngasamnyama athi hayi awungena awungena manje. Uyokhuleka ntoni umntu abantu Amen. engenazo nje. Amen. Kanti amen. Amen. Xa ungenayo ibhluku iloko ungumzalwane then into nayo yibhluku oyithengela abazali bakho ayithi yonto leyo ima ngaphandle konzini. Amen. Ngena ngebhluku ngoba ngenye imini uthixo uzawunika imali uzithengela into zakho. Amen. Ngenye imini uthixo unika imali uzithengela isisuti sakho. Amen. Ngenye imini uthixo unika imali uzithengela amaqhina wakho. Amen. Ngenye imini uthixo unika imali
ube lehlobo ufuna uba lilo. Amen. Yazi loo nto leyo. Amen. If awuyazi loo nto leyo ngomntu oko. Amen. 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 Yiba nolwazi. Amen. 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 Ithi iBhayibhile phela lo bakwamba uEliya nomuntu osisicaka sakhe. Amen. Bacala ngoku lendluba kuyo lo mfio yingaphonde yabona iqanqa lutshaba. Amen. Wathi uEliya ngiyacela uba umvula amehlo abone abantu abakuthi. Amen. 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 Laa mfo wayengayazi uba kuneengelosi ezininzi Amen. abahamba nazo. Amen. Andithini wena umprofeti ngiyamthandazela mzali umvula amehlo azobona abantu abangakuthi. Amen. Wabona umkhosi ongaphezulu nalowo becinga mninzi ohamba nabo ongakubo wathi wayazi. Amen. Ngoba ebonile. Amen. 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 So noThomas ngoba ebona amanxeba wathi wayazi uba nguye uYesu. Amen. Wena ngenxa yobulivile ilizwi yazi bawusindisile. Amen. Yazi izinto zokuxolela. Amen. iBhayibhile wathi Yesu, okay, Thomas, because ubonile ke ngoku amanxeba phi esandleni, barayolo ke abo othi bakholwe bengibonanga. Amen. Amen. So wena ungabantu abanjalo, yazi uYesu. Amen. Yazi awusozugxotha nguSathane. Amen. Yazi ihlabathi lehlulile. Amen. Yazi uSamandla uhamba nawe. Amen. Yazi uba iingelosi zakhe zininzi kunabantu behlabathi abakuleqayo. Amen. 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 Yazi uba asikho isigula ngasoze sinyangeke. Amen. Yazi uba uzungena sihoke ungene ezulwini. Amen. Yazi uba uSathane umehlulile. Amen. Yazi uba unegunya lokugxotha amadimoni. Amen. Yazi unegunya unobunganga obungaphezu kwezinto zonke. Amen. Ithi iBhayibhile umntu wanikwa igunya phezu kwentlanzi, phezu kwezilwanyana, phezu kwento yonke esemhlabeni ngeselwane. Amen. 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 Alizo athi athini neenkomo, athini neebhokhwe, athini neegusha amagama wazo, because unobunganga phezu kwazo. Amen. Ayizizo ezinegunya phezu kwakhe. Amen. Nguye onegunya phezu kwazo. Amen. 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 Bafuneka uAdamu ayazi wazi amagama. Wazazi uAdamu ngoye wayaziba ibhokhwe le. Amen. Uthixo sangathi Adamu yithi ibhokhwe le, yithi igama libhokhwe. UAdamu wayazi because kodwa Adamu yazi uba yinto wayazi wathi ibhokhwe. Amen. Amen. Adamu yazi ngumndini. Amen. Amen. So yazi imeko kayibona uba izawudlula ke le. Amen. Yazi imeko kayibona uba hayi ngaphezu kwale. Amen. Yazi dimoni wayibona wadimoni ndini awunamandla kubo. Yazi ona le. Amen. Maliyazi bona uba nixelele uba fondini awuzundehlula okwam apha. Amen. Sathane awunagunya phezu kuba uyazi ona le. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sazofaka iBhayibhile kwakunomfo kuthiwa nguBhalak. Ucela uBhalamu. Waye Bhalamu angisakwazi nokuphuma kwelizwe lam ndiye kwelinye. Amen. Akho nomntu onosokola kwilizwe azokwelam because phaa ebusweni belizwe kule ndawo ungenwa kuyo ukhona umkhosi ombipha ozolehlula funde woyika. Amen. So ndiyacela Bhalamu, Amen. ngawukhe uzondiqalekisela aba bantu because mna ndinguBhalak ndiyayazi. Amen. If wabaqalisa abantu bawuqalekisela Amen. because wena xa uthi wablesa umntu uyableseka, Amen. uyasikeleleka. Amen. But if waqalekisa umntu nomntu ethini uyaqalekiseka. Amen. Kuthi umntu angasindiswanga uBhalak. Amen. Amen. Uthi Amen. Bhalamu ndiyayazi mna if wena wathi usikelekile Amen. usikelekile. Amen. Yabona ngempela yazi if uba umntambo uthe komfazi wami umhleke enyangeni. Amen. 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 Eliyana nene if ubutho yena hayi ngiphelele. Amen. If uthe yena ulungile utheni Ulungile. Amen. yami suyithandabuza sungayithembi. Amen. Amen. Yazi. Amen. Haleluya. Amen. Vele abantu bafika emsebenzini mna. Amen. Vele abantu esikoleni ndizawufika. Amen. Ubuye nalokuthi ndiyayazi uba ndemakhaya. Amen. Ndiyofika noma kade ndiphinde ndibuye. Amen. Amen. Ungathi hayi indlela lawo. Amen. Amen. Yini ndiye emakhaya ndiphinde ndibuye. Amen. Ungathi hayi sawuxhomeka endleleni uba yosifaka njani imozulu. Soxhomeka kwimozulu apha. Xhomeka kule nto uyithethayo ngoba ini ndiyayazi. Amen. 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 Ungathi hayi kobona owaziyo mna ngazinto. Amen. Amen. Yini ndiyayazi kuzawulunga. Amen. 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 Ungathi hayi sawuxhomeka
Kuba kwenzeka ntoni ngomso, asoxhomeka imozulu yangomso, soxhomeka ingomso lesiphathele ntoni. So soyithele xa ungumzali wenzalo, angithi ndiyayazi uba ngomso sawuphumelela. Amen. Nokuzoza ntoni na? Amen. Uthi nale siyiqala basebenza izawenzeka. Amen. Siyayazi uba uThixo ukhona. Amen. Sibange uba sikwazi uyenza. Amen. Osihamba naye akasiphothi. Amen. Osihamba unamandla. Amen. Esihamba naye akasiphothi. Osihamba naye akalali. Osihamba naye akwazeli. Osihamba naye usigcinile. Osihamba naye ungumlondolozi wethu. Osihamba naye akahlukahlukani. Amen. Amen. Siyamazi. Amen. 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 Ithi babili uBhalamu wayifumana imessage lokuthemba kwaqalekisa abadala ya. Amen. Amen. Wathela ukuthi kwathi ngakulingu yakho. Amen. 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 Laa ndoda ingubhala yaphinda yathumela abanye. Amen. Uyayazi uba into ethethe nguBhalamu into ethethe ngumzalwane izakwenzeka. Amen. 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 Into ethethe nguwe emthandazweni wakhe yawuthini? Izakwenzeka. Amen. Into incingayo entliziyweni yakhe yawuthini? Izakwenzeka. Amen. Into ifunayo njengoba ithi babile funa uzofumana iqoqo uzofuleka uzobiwa izakwenzeka. Amen. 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 Masihambe sibe ngenyawo. Qala ividiyo apho sisi. Haleluya. Amen. Amen. Sawuthandazana.